Saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua syelilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 12, mwai nĩ wa kana, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩ na wĩkwatyo kana wa kyumwa waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũnengeleelye o tondũ tũkũmbanĩsye. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana ethĩwa nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na kũsyaĩĩsya atongoi maivithũkĩwa na kũendeea na kũeka mĩtuo ya kũĩva nzangili syĩvithũkĩa ene nthĩ na amwe ma atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei, nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkeyĩthĩa nthĩnĩ wa ĩtw'ĩku ĩliku vyũ ya kũkosa mũuo. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, ũla wendaa atongoi mathĩnĩkĩe mathĩna ala meũthĩny'a ene nthĩ, ta ngusanĩsyo sya itheka, ũiiti, kĩsomo, katĩ wa ingĩ, vandũ va kũvuĩa waanĩko katĩkatĩ wa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea vaa Kyumbi Shrines, nĩwaelesya kana ethĩwa nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na ũsyaĩĩsya atongoi maivithũkĩwa nĩ goon kana nzangili ila syĩvĩtwe ivithũkĩe atongoi ala mũũngamo ũte kũendany'a na wa silikalĩ, nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkakosa mũuo. Maneno ya hii ya goonism. Na wacheni niwaambie, nchi zinaenda kuharibika, zinaanzanga huo mchezo. Tuko na majirani wetu hapa, Great Lakes countries, hata hapa nchini Somalia tunajua nini inaendelea huko. Hii maneno unalipa vijana ndio mwenzetu tunashindana akisimama hapa apigiwe makelele. Inaanzanga hivyo kama mchezo. Hiyo jameni, tuache. Saa hii tunazungumza kikiwa kuna kiongozi amechaguliwa, ako Karen Hospital, courtesy of hiyo maneno ya goonism. Is never a nice thing. Na inatokezea kwa sababu sisi tumechaguliwa. We need policies to change so that everybody has something to do. There is nobody who is available for those goonism. Lakini tuendelee kuomba because ukiona kiongozi analipa watu waende kufanya hayo matendo, is a very dangerous leader. We do not need such a kind of a leader anywhere near leadership, anywhere near public leadership. Askofu amezungumzia maneno ya uporaji wa mali ya umma, alafu unakuja hapa unatoa milioni 1, milioni 20, na unajua vizuri hiyo pesa ni ya wizi. I think tunakaa kupotea. I wish tuendelee kuomba na maneno ya pesa na uchaguzi ujao tukule. Sisiwaambie msikule, mkule. Lakini ukienda, tuombe Mwenyezi Mungu tunayemwabudu leo. Tukienda pale kwa kile chombo cha kupigia kura, tuombe Mwenyezi Mungu atuongoze, we elect leaders who will carry our aspirations into leadership kwa kipindi kingine kile Mungu ametupa cha miaka 5. Nake Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, nĩwaelesya kana silikalĩ yaĩlĩte ũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya itheka ila syĩthĩĩtwe sikũsĩĩwa kũndũ kĩvathũkany'o o na kanisanĩ. Ndaweta kana ve na vata wa nthĩ ya Kenya kũia maũndũ ala ma vata mbee vandũ va kũete ngavano ite na mũsingi. Kujenga hasa huko Komarock ni kwamba we had no title deeds. Kwa tunaendelea tu namna hiyo, na tungeweza kujenga bila title deeds, we have acquired them. Na I know when we come together, na wale watu wanakuja huko, nikipitisha bakuli, tutajenga kanisa. We will make the place good. But we couldn't do it until we have the ownership of the land. Upande huo wa shrine hii hatu Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩĩmanĩ kya Kyumbi Shrine, kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya kĩũteti wa 2027 yĩendee na kwingĩva, nĩkwĩthĩĩtwe na maũkũlyo maingĩ ma mũo wa mawĩa katĩkatĩ wa amũika vaa Kenya, vala ũkũlyo ũendee na ũtũmwa kwĩ atongoi kũtetheesya amũika kwĩsĩla maũtũĩka me kĩvathũkany'o nĩ kana matonye kwĩyandĩka mo ene. Amũika maineena na Mũtongoi TV nĩmakũlya silikalĩ ĩtonye kũlikĩlĩĩla na kũmakwata kw'oko meyune vandũ va kũmaatha mawĩa matevo, maimũkathĩa mũtandĩthya ũmwe na ũla wĩthĩĩtwe aimatetheesya mũno maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ta ũkũni wa visa na vala maendeee kwosa ũmanyi wa kũmatethya. Tulishikana na JTA Girls back in 2022, right? Yeah, so JTA amenisaidia kwa improving my acting skills. Ever since tujuane, by the way, amekuwa akikuja home masaa tuna shoot video kadhaa, adverts kadhaa actually. First of all, ningekuwa shy, singekuwa weza kuongelesha watu in public. Niko hapa so far kwa sababu ile training yenye nimepata as an actor. So tulipatana na JT Mzalendo, akaniona na akaniambia naweza kuwa actor. So akanipeleka through skills, akanifunza, akanionyesha kupose kwa kamera, kuongea, na so far nimeweza kudevelop sana until siku hizi naitwa kwa ma TV shows, naweza ongea, nimeappear kwa Maisha Magic, kwa ma shows. So for me na advocate ona leaders kama JT wenye wana equip young people na skills. So tusitegemee tu majob za maofisi na wapi, pia talent na art zinalipa. And so far naweza sema mi mwenyewe zimenisaidia a lot. Mi ningeomba viongozi wahakikishe hizi do za arts zinaweza kudistributika evenly. Juu most of the time huwa zinakuliwa huku juu juu, and then tunakosa kuzipata, hiyo inatu slow down in production. So if wanaweza saidia tu zitufikie, it can be better. Pia ni kupass information kwa the other leaders wenye wako kwa hizi area zetu, wa come up na skills zenye zitasaidia mayouth. Si tu kuwa promise kazi zenye haziko, but unaweza equip aje huyu young person kwa mtaa? Either umfunze mambo za drone, umfunze mambo za AI, umfunze mambo za camera, umfunze mambo za talent, at least akuwe na skill yake yenye ako nayo kwa mkono. So kama singekuwa nafanya story za art na kushoot na kukuwa actor na kukuwa kwa TV, probably ningekuwa into depression na ningekuwa na kwa alcohol sana sana. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana silikalĩ nene nĩyakũlw'a kwongela mautĩĩo kwĩ asikalĩ ma National Police Reservist kana NPR, na mũno ala methĩĩtwe maitumanĩa mũuo mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tana River. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na seneta mwolote na kyama kya ODM Beth Syengo, vala aineenea kĩsionĩ kya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengana lĩu wa mwolyo kwĩ ene nthĩ na maovisa aya, waendeea na ũkũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei na ndeve sya maovisa ma volisi kũsisya mũno mavata ma maovisa aya, aiweta kana nũthianĩte akamanya kana maovisa aa makwataa mautĩĩo manini na ũiiti ũte mwaĩlu, o na kwĩthĩwa mathũkũmaa isionĩ syĩ na mũisyo na mbanga. Ngo, seneta mwolote na kyama kya ODM nĩ kwa broad based kuma Kitui County, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtũũnenganae lĩu ũla umĩte kwa mũsumbĩ, kwa ene nthĩ na asikalĩ aa maitũ ala methĩĩtwe meyumĩtye ma NPR, namo nũndũ mena mathĩna ma kwĩthĩwa mate na lĩu na mate na ũsũvĩi wa ũiiti kana medical insurance, na maũkwata kaũkwati kaini mũno, nĩmo nakomana namo, na o namo manengwe lĩu ũsu ũla umĩte kwa mũsumbĩ. Na ĩndĩ nĩnamanya kana mena mathĩna maingĩ, kwĩthĩwa mate na ũiiti mwaĩlu, kwĩthĩwa mate na lĩu mwĩanu, kwĩthĩwa matakwataa kĩw'ũ, o na kwĩthĩwa matakwataa allowance mbeanu ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Kũu nĩĩka kũkũlya, nũndũ nĩmatethetye mũno kũsũvĩa kwĩthĩwa na mũuo na kwĩthĩwa ene nthĩ masũvĩĩkĩte kĩsionĩ kĩĩ kya ndee sya Kitui County na kũla kũngĩ, masũvĩwe namo nĩ kana maendee ũsũvĩa mwene nthĩ, nũndũ metethya wĩa mwingĩ kwa kwĩyumya mũno. Nĩkũlya serikali tũtetheanĩsye ithyonthe, ambunge, executive, ithyonthe tũtetheanĩsye kuhakikisha kana NPR officers nĩmasũvĩĩka, nĩ kana o mathũkũme wĩa woo me na ũtanu na me meanĩe. Asante. In fact, on my side, naendelea, ndo nikajua identification parade imefanywa, na mimi ninafuatilia, mimi. Twĩsonga na mbee nĩ kana mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, PS Mary Muthoni, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ũũngamĩi wa masivitalĩ ala maendee na kwosa ilovia kuma kwĩ awau ala maminĩte kwĩyandĩkĩthya ungu wa mũvĩa wa SHA. Ayasya anene asu nĩmaĩlĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ. Aineena yĩla yũmbanĩte na ene nthĩ kũya Kirinyaga, Muthoni nĩwasya kana maovisaa ma ũiiti sivitalĩnĩ sya level 2, 3 na 4, na ala methĩĩtwe mayĩĩvĩthya awau ala maminĩte kwĩyandĩkĩthya kwa SHA nĩmekwosewa ĩtambya ya kĩ-mĩao aimathuthya awau ma kansa kana kansa no yĩiitwe, aimenda mavike masivitalĩnĩ mathimwe tene nĩ kana mambĩĩsye ũiiti tene. Fresh, lakini umelewa. Munisikize nini? Ni hatia, hata mtu anaweza akawekwa jela kwa kulipisha mtu level 2, level 3 na level 4. Na ndio maana nimepatia security, kama hiyo mambo inafanyika, huyo analipisha wananchi hapa Kiamutugu achukuliwe hatua. Na Kianyaga, outpatient, level 2, level 3 na level 4 outpatient must be free. Na mumesikia Rais wa Jamhuri ya Kenya alisema vizuri sana. Tũthikanĩrĩriei. Kĩthĩ tũtiũkire ko vizuri sana. Ukilipishwa, wewe ingia hata kwa police station usitaki huyo mtu. Na wanajipata kama wako wagonjwa kwa sababu hawajajua mapema. Na mimi nitawaambia ya kwamba hii kansa mnaona, it is treatable. Kansa ni ugonjwa inaweza ikatibiwa, lakini lazima tujue mapema ati uko na kansa. Kwa hivyo, na utajuaje uko na kansa? Lazima upimwe, lazima ufanyiwe screening ndio uweze kujulikana kama uko na hiyo mambo ya kansa ama ni nini inakusumbua kwa mwili. Mimi ningewahimiza kila mwaka jipeleke kwa hospitali, kwa sababu hata kwa hiyo kadi ya SHA, hiyo package ya SHA iko na mambo ya screening, na hiyo screening ni free katika mahospitali. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu ya ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya, kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ve na vata wa asyai kũea amũika ma kũlũlũmĩlĩĩlya mĩtuo mĩseo mĩsyĩnĩ kwondũ wa kũmombany'a methĩwe ma kwĩkwatya nthĩnĩ wa ũũnĩ woo isionĩ syonthe. Ũu nĩ kwĩanana na atongoi ma kanisa wa AIC Kĩkatinĩ kũũya Matũngũlũ matongoew'e nĩ Pastor Rachel Ngao, ala mawetaa kana mathĩna maingĩ ala monekete vaa Kenya katĩ wa ene nthĩ mambĩĩaa mĩsyĩnĩ, na no nginya vethĩwe mũsingi mũseo nĩ kana kũvetwa mawonzu kana ũmaitha ũla wĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Na vai ũndũ tũtonya kũmanyĩsya mũika witũ kana syana sitũ nĩsyĩke ũndũ na tiw'o syĩkwona ithyĩ tũyĩka. Kwoou ethĩwa nĩtũtonya kũũngama na tũkaneena ndeto mbathe, tũ expect syana isu syĩke mbee wa ũu. Kwoou ve vata wa kũmanya kana ta mũtongoi popote pale, na nĩ kuma o nyũmba, nũndũ ona kuma mũsyai, vala ve mũsyai kwenda kũvika ona serikalini, remember, wĩ mũtongoi, na nĩwaĩlĩte nĩ kwĩtha ũtonya kwĩka kĩla kyaĩlĩte o kwondũ wa mumo wa Ngai. Tũkĩmanya kana nĩtũkwenda, mũsyĩ nĩ vandũ vavundĩanaw'a values, kana maũndũ maseo ala maĩlĩte kwĩthwa makĩkwa. Na twĩthĩwa na kĩvalũa kĩnene mũno vyũ ta atongoi ma ĩkanisa, kũiũtũngĩĩa ngũta ila mbomboku. Na ithyĩ tũendee na kũmanyĩsya ũndũ mĩsyĩ yaĩlĩte kwĩtha yĩilye, nũndũ Ngai ve ũndũ ũla wasisye mĩtwaano na mĩsyĩ yaĩlĩte kwĩkalwa. Na kethĩwa nĩtũkavikĩa na kwĩka wĩa ũsu, na tasyoka ĩndĩ twaumaalũka kanisanĩ, yu kũya nza kyumwanĩ kĩima, kĩĩtha nĩ kya ndeto mbathe, tĩĩtha tĩikũna o zero work, nũndũ maũndũ makaendaa maketũngĩlĩĩla o ĩngĩ. Kwoou nĩngwĩsũva nĩ kana kĩla ũmwe anengane ndaĩa. Ve vata wa kũnenga ũmwe ndaĩa kwa ũla ũngĩ, na ndaĩa ũkĩtaa kũnengane ndaĩa nĩ kana naku ũnengwe ndaĩa. So nĩvo ngũkũlya, kethĩwa nũkwenda kũnengwa ndaĩa, ĩthĩwa wĩ ũtonya kũnengane ndaĩa all round. Na nengĩ nĩ mũvea, na ithyonthe ndyĩsũva, nũndũ mũsyĩ nĩw'o wakaa kanisa, mĩsyĩ nĩyo yakaa ndũa, mĩsyĩ nĩyo yakaa nthĩ. Tũsũvĩei mĩsyĩ yaitũ. Ĩvindanĩ yĩĩ yĩna wũmũ nũndũ wa maũndũ ala environment ĩla tĩĩ, kana mawĩthyũlũlũko ala tĩĩ tĩkwĩanĩa. Amwe nĩtĩketĩmbwa twĩ na challenges ona tũyuma masukulunĩ. Nũndũ kuma masukulunĩ nĩvo ndonya asya yĩka yĩĩ tĩketĩuma na mathĩna nũndũ wa maũndũ amwe ta technology, na mũno mũno yĩsaĩthĩa nũndũ wa transition ya generation from technology ĩla yaĩ analog to matukũ aya ya kĩsasa, andũ meũtũmĩa teknolojia mũno. Syĩndũ imwe niketye umw'a nthĩ sya mũingo na syĩthĩo imwe ũyĩthĩa iyũka kũfiti naitũ ũndũ vaĩlĩte, kana kũendany'a mĩtuo ĩla ĩtaĩlĩte kwĩma nayo. Mavinda maingĩ syana nĩsyelelũkaa ikaũtia kanisa, na sitiaa mbee, mwethwa mũte na ũmwe we na mũkau mũsyĩ, kana mũteũsyony'a nĩsyaelethwa syĩthi kanisanĩ, na mũyĩkala nthĩ nasyo na mũyĩitaa, na ũisya kwĩthĩa nũũmonita mĩendele yoo. Nĩ kalivũ mũtongoi.